Herkese yeniden merhaba. Cinderella'daki sevgili Lucifer kedisinden esinlenerek yaptığım bu tatlı amigurumiye kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Birinci ve ikinci partta gövdesini, kafasını ve tüm parçalarını yapmıştık. Bu partta ise dikimini göstereceğim. Diğer ayrıntıları göstereceğim. Bu partın sonunda bebeğimiz artık hazır olacak. Eğer diğer bölümleri izlemediyseniz önce onları izlemeyi unutmayın. Çünkü bu video onların devamı. Hadi hep birlikte bu tatlı kedimizi yapmaya devam edelim. Şimdi kolunu dikelim. Kolunu dikerken şöyle mesela şurası şöyle üste gelecek. Bu şekilde düşünün bebeği. Burası böyle aşağı doğru sarkmış karnına doğru. Şu şekilde. Bebeğimizin ön yüzü şöyle karnına doğru gelecek şekilde durmasını istiyorum. Bu yüzden şu şekilde bakın şöyle tutalım. Kolumuzu yerleştirdikten sonra yine düğümümüzü yaptık. Ve dikmeye başlayalım. Bir tane bebekten alıyorum. Bir tane kolundan. Şuraya kadar dikeceğiz. Şimdi burada şurayı hiç oynatmayalım. Şöyle açalım. Ve buradaki sınırdan dikeceğiz. Şurasını buraya gelen yerden. Bir tane buradan, bir tane şuradan alıyorum. Şimdi şöyle bakalım. Buraya çok az elyaf koysak mı diye düşünüyorum. Ben açıkçası şuna koymuştum ama biraz kalkıyor. Bence koymayalım. Sanki kendisinin bu pofudukluğu güzel gibi sanki. Ya da isterseniz bilemedim. Çok az bir şey koyabiliriz. Ama çok dolsun istemiyorum içi. Çünkü aşağı doğru şöyle sarksın istiyorum. Ve şuralar dolmasın kesinlikle. Çok azıcık bir şey elyaf koydum. Siyah olduğu için biraz aslında görünmesi zor. Umarım güzel net çıkıyordur. Tamamdır, ben sonuna geldim. Sonra bunu buraya yine bağlayalım. Ben bir tane daha düğüm yapacağım. Sonra ipimizi keselim. Ve bunu tığımızla içine verelim. Şimdi şöyle kalkmasını istemiyorum ben. Belki bunu buraya şöyle küçük sabitleyebilirim. Ama şöyle aşağı doğru sarkısın. Şimdi aynı şekilde diğer kolunu da bunun paraleline dikelim. Şimdi ayağını dikelim. Ve ayağın içine doldurabiliriz elyaf.
istediğim şey şu şekilde otururken hafif yana doğru dursun. Hem de otursun bu şekilde. Bakın. Bunun da dikimi böyle aynı şekilde yapacağız. Şu kısım bebeğin yanına doğru gelecek. Bunu da şöyle tutalım. Yine iğneleyelim. Ve dikmeye başlayalım. Çok öne geldi bakın şu anda. Mesela böyle değil. Şu an baktığımda şu an resmen karnına geldi bebeğin. Şöyle oturduğunda şu şekilde şöyle hizalayabiliriz aslında. Diğer bacağını da doldurayım. Şimdi elyaflar şöyle, şunu da şu şekilde düşüneceğiz. Böyle koyarken hani iyice öne gelmesin, oturacak şekilde ve aşağı, taban sınırımız aşağısı olsun. Yani şuranınla poposunun, burasının çizgisiyle poposunun çizgisi eş olsun. Böyle bebek bu şekilde koyduğumuzda oturabilsin. Amacımız o. Mesela şu anda güzel. Bir daha şöyle ölçüyorum. İki bacağını siz de şu şekilde tutun. Çok çünkü öne kaymasın. Ben şu an gayet tatlı. Kaydırmadan hiç. İğnelerimizi takalım. Ve başlayalım dikmeye. Dikerken yine şurayı hiç oynatmıyoruz. Hafif şurayı açabiliriz. Ve bunun hizasında bakın bebeğimizi dikelim. Bir tane buradan, bir tane buradan. Kadife ipin şöyle güzelliği var. Gömülüyor. Hiç dikiş belli olmuyor. Bunlar güzel. O yüzden hani böyle patır patır da diksen belli olmuyor. Şimdi başladığım yer benim şurası. Şimdi iğnelerimizi çıkartalım. İçine girerse gider. Şimdi şuraya çok az elyaf daha dolduracağım. Şöyle mesela şurada bir çöküklük oluyor ya. Bu olmasın. Oradan devamı gibi gelsin bacak sanki. Bakın şu şekilde dursun. Yani bebeğimiz şöyle yandan durduğu zaman hani şurası
kendi şurada bir çöküklük olmasın. Burası için yine böyle çok az elyaf koyacağım. Toz toz. Evet, sonuna geldim. Şimdi aynı şekilde diğer bacağını da yapalım. Paraleline diğer bacağını da dikelim. Ben böyle 100 tane düğüm attım. İpim bitmiş zaten. Evet, tığımı düşürdüm. Ay, iğnemi düşürdüm. Tadam, çok tatlı oldu. Şimdi diğer bacağını da dikelim. Şimdi kulaklarını dikelim. Şöyleyken ben kendi ipiyle dikeceğim bunu buraya. Merak etmeyin, ip ince olduğu için hiç belli olmuyor. Bakın böyle yapıyorum. Yani böyle bir ip bir ip geçin dikerken. Bakın böyle hiç belli olmuyor. Şunları hep içine veriyorum. İp bağladığımız ipliklerine, bitiş yerlerindeki. Yine de kontrol ediyorum arkada. Çıkarttım mı diye hiç, ama hiç çıkmamış. Bakın gayet de çok şey yapmadan, aşırı özenerek de dikmedim. Normal bir şekilde diktim. Şimdi bunu buraya düğüm yapalım. Ve keselim bunu. Daha sonra bunu içine verelim yine. Şöyle. Şimdi bunu kafaya dikmeyi göstereceğim. Ipliğimizi alalım. Hepsini neredeyse tek bir iğneyle diktim. Bakın kulakları diktiğim yer çok aslında iyice tepede değil. Hatta şöyle bakarsak 1, 2, 3, 4. Başlangıç yerimiz 4'ün çizgisi. Oradan başlamışız. 1, 2, 3, 4. 5.'nin sınırında gibi ya da 4.'ünün sınırında. Yani böyle kafasını eğmiş gibi duran, isterseniz böyle de yapabilirsiniz ama böyle hafif kafasını eğmiş gibi duran bir kedi. O yüzden şu şekilde bunu buraya dikeceğim. Diğer kedimize de bakalım. Şöyle sanki güzel.
Buraya geldikten sonra bir de şu tarafından buradan alıyorum. Bir tane de buradan alıyorum. Yani iki katını dikmiş gibi olacağım. Bakın arka yüzü gayet güzel oldu. Şimdi şunu diktiğimiz zaman ön tarafı da güzel olacak. Şöyle çekelim. Tadam. Şimdi kulakların şeyi çok önemli. Benimki biraz aşağıda mı oldu acaba? Ben bir şey yapmayayım. Daha mı tepede gibi arası. Şimdi kulakları çok önemli yeri. Hayvanlarda biraz daha aşağıda yaptığın zaman atıyorum ayıya dönüşebiliyor. Bununki sanki benimki birazcık. Şununla ölçmeye çalıştım ama. Yo, hemen hemen aynıymış. Arasında da 1, 2, 3, 4 tane hemen hemen ilmek var. Bu şekilde dikelim kulaklarına. Şimdi bebeğimizin ağzını yapalım. Şöyle bir tek kalın olsun istedim. Benim oranım inceydi. O yüzden 2 katına yaptım. Şimdi buradan giriyorum. Burnun tam ortasından çıkıyorum. Şöyle aşağı doğru. Sonra buradan batıyorum. Bakın. 1, 2, 3. Ve yandan çıkıyorum. Böyle birazcık suratı asık bir kedi yapacağız. Şöyle. O yüzden o açıyı verecek tam ilmeği arıyorum. Şunu şu şekilde surata asması için bu ilmeği buradan geçiriyorum. Ve tekrar şuradan alıp bunu böyle battığım yerden çıkıyorum. Ama bir yana ilmeğinden çıkıyorum. Bunu birbirine bağlayıp içine geçirmek için. Çok da kasmayalım. Amacım burada. Düzenleyelim. Şurada oval bir surata sıklık olsun. Tamamdır. Sonra bu ipimi şuradan kesiyorum. Bunları sonra birbirine bağlayalım. Daha sonrasında içine verelim. Gelelim en güzel yere. Gözlerini yapalım. Bunun için beyaz keçi alalım bir parça. Ve keskin bir makas. Şöyle göstereyim ne yaptığımı. Ne kadar tatlı, sevimli bakıyorsun sen. Şuradaki şu kırpık görüntüler gitsin. Evi bir batırdım. Allah'ım inşallah atölye nasip eyle. Ya da fazla bir oda. Her taraf şu an iplik. Şuradan bakın. Burada da hafif oval verdim. Altı şöyle ama burada da hafif oval verdim. Şurada da aynı şekilde. Bu bence bayağı büyük oldu.
Bunu bir tık küçültelim. Böyle keskin ve sinsi bakıyor. Bence şu an güzel. Çünkü ben bunun üzerine bir de aslında şurada görünmüyor ama bir tane iplikte de diktim. O daha keskin o hattı vermesi için bence şu an güzel. Gözlerimiz bu şekilde. Şuralarda bakın hiç. Ben burada makas izi görüyorum. Bunları olmamalı. Mesela. Gerçi dediğim gibi buraya bir tane iplik geçeceğim. O yüzden hiç belli olmaz. Şu sinsi gözlerimiz. Şimdi yeşil ipi diyorum. Yeşil keçeyi alalım. Böyle minnak bir parça kesiyorum. Çok büyük kestim. Bunları daire yapalım. Pardon, ben kendimi gösteriyormuşum. Böyle olduğu zaman sinir oluyorum. Videoyu editlerken bir bakıyorum. Kameradan çıkmışım. Şuna tek tek alalım. Yine bakın makas izleri olmasın kenarlarında. Güzel bir yuvarlak elde ettim. Bence bu da güzel şu anda. Yana doğru bakıyor. Şöyle. Şimdi bunların üzerine de küçük siyah keçeyle noktalar yapacağım. Bebekten ben elimi kolumu oynatamadığımı fark ettim. Böyle sakat gibi iş yapıyorum. Şöyle yuvarlayalım. Bence güzel bir yuvarlak oldu. Bu da şöyle. Bu biraz daha yukarıda gibi. Tam ben duruş pozisyonu da yapıyorum aslında böyle size gösterirken. Gözlerin bakış yerlerine. Dediğim gibi yüz ifadesi çok önemli. Bence en zor şeylerden bir tanesi. Aslında en özenmemiz gereken yerde yüzü. O yüzden bu kısımda bence birazcık sabırlı olalım. Benim bu bugün ikinci yapışım. Dün akşam bitirdim bir diğerini. Tarifi çıkardım. Bugün de videosunu çekiyorum. Bunu da şöyle yukarı yapalım. Tamamdır. Çünkü şu an ezber olduğu için kolay yerleştiriyorum. Bunları ilk tarifi çıkartırken uğraşıyordum. Çünkü şöyle mi baksa böyle mi baksa diye. Sonra o haline oturttuktan sonra ikinci yaptığım aynı yapışım ama ikinci yapmak tabii ki daha kolay. Şimdi iğnemizi alalım. Şu iğne daha mı kalın? Hemen hemen aynıymış. İlk baş koyu renk ipi alalım.
ince mısır iplerinden. Şimdi bunları dikelim. Böyleyken hiç oynatmadan olduğu yerine dikiyorum. Koyu renkli ipimi aldım. İlk baş siyah dikeceğim. Minik minik dikelim. Olabildiği kadar küçük küçük. Dikişlerimiz gözükmesin. Göz çok önemli. O yüzden alabileceğiniz kadar küçük küçük dikişler alın. Bakın hiç belli olmuyor. Şimdi dairenin etrafını döndüm. Yeşil ipiniz varsa ona geçebilirsiniz ama ben şöyle yapıyorum. Bunu da çok küçük alınca belli olmamıştı şurada. Ya tekrardan ip değiştirmeye birazcık üşendim ben. Ve böyle küçük küçük diktim. Sonra hiç belli olmadı. Yani aynı iple yeşil de diktim. No. Şöyle keçe kapatalım üzerine. Birazcık belli oldu. Şu arasından geçirdim. Üşengeçlik seviyem. Tamamdır. Bence güzel. Burasını da şöyle şöyle keçeyle yok edelim. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi diğer gözünü de dikelim. Evet, bebeğimizin bu son derece sıcak bakan gözlerini yaptık. Şimdi bunları yerleştirelim. Allah, en güzel kısmı. Şimdi şöyle. Üzerine bir kaş geçtikten sonra gözlerimiz daha güzel olacak. Kaş diyorum, şöyle bir eyeliner gibi bir tane diktiğimde bakışları daha hoşuma gitmişti benim. Daha ince, daha keskin de yapabilirsiniz bakışlarına. Bir saniye. Şimdi bunu beyaz ipliğimle dikiyorum. Son derece minik minik. Bu şekilde dikelim gözünün çevresine. Şimdi o gözlerine ifade vereceğim. Şöyle girelim buradan. Burayı düğüm de yapabilirim.
Bebek büyük olunca bazen kadraja sığdıramıyorum. Bir saniye. Şuradan gerisi gelsem çok mu geride? Yo, evet bakın böyle daha güzel. Bunu buraya nasıl sabitleyeceğinizi de göstereceğim. Şu an ifadesi kesinlikle daha fazla oturdu. Bunu olmadan önce daha çiğ duruyordu. Demek ki eyeliner her şey. Benim de en sevdiğim ve tek yaptığım makyaj malzemem. Şöyle. Evet. Şimdi bunlar aşağı inebilir, bu ipler. Onları nasıl sabitleyeceğinizi de göstereceğim. Bunu buraya bir düğümleyelim önce. Ben hiç kalkmadım bu arada başından. Sanırım 4 saattir. Şimdi gözün şu ifadesini sabitleyelim. Bunun için size iğnem nerede acaba? Burada. Sizin daha güzel bir yönteminiz varsa onu yapın. Şu orların arasından geçireceğim görünmemesi için. Aynı zamanda ipimizin de kaymamasını istiyorum. Tadam. Birkaç tane yapsak yeterli. Hem dikişimiz hiç belli olmadı, hem de aslında eyelinerımızı buraya sabitlemiş olduk. Aynı şeyi şu tarafa da yapalım. Hem burada akma kayma derdi de yok. Bakın benim eyelinerımın. Şuraya ipim çıktı ama burayı da aynı şekilde yapalım. Tam da öyle bakışını yapacak şekilde, şöyle keskinliğine. Buruna noktalar yapmıştım. Şöyle 3 bir tarafa. Şuradan gösterebilirim. 3 bir tarafa, 3 de diğer tarafa. Bunları da şöyle yaptım. Şöyle bir ipi aldım. Buradan düğüm yaptım 2 tane. Daha sonra bunu böyle geçirdim. Bunu böyle 1 2 tane bağladım. Sonra buraya çevirdim içine. Başka bir iyi yöntem varsa onu yapabilirsiniz. Sonra bunu böyle gömmüştüm. Bu şekilde noktalar yaptım. Şimdi şunu bir tık yukarı çektim. Ben şu karşıdan baktığınız zaman şuranın ağzının suratının sıklığının görünsün istiyorum. O yüzden şunu bir tık yukarı çektim. Yani 1, 2, 3. Üçüncünün dibine çektim ve şu anki ifadesini daha çok beğendim. Bu kedinin şimdi neyi eksik biliyor musunuz? Şurada küçük bir burnu eksik. Bunu aslında burun almayı düşünüyorum.
Bulursam evde bir küçük burun vardı. Dün yaptığımda henüz burun yok. Bir de bıyık. Bıyık için aslında böyle plastik bir materyal düşündüm ama yani tam istediğim gibi bir şey bulamadım. Böyle biraz havada olsun istiyorum. Biraz da plastik olsun. İp takmak istemedim. Belki ipi kolalayıp da aslında o da sert durabilir. Yani bir tek bıyıkla şey eksik. Burun için dur. Bende öyle bir şey var. Ama şöyle bakın, daha tatlı durmuyor mu? Burnu asık şu şekilde. Şurada da küçük bir burun. Şimdi tekrardan bunu içine vereceğim. Şu an diyorum, yüz ifadesi neyinin farklı oldu? İşte böyle şey, o sevimliliği yakalamak biraz zor. Aynı şekilde aynı sırada yaptığın halde böyle uğraşıyorum ben de yüz ifadesi için bütün bebeklerde. O yüzden böyle bir yapın, bakın böyle bir geriden. Şu dediğim gibi yukarıdan karşıdan baktığımız zaman daha tatlı. Çok güzel oldu şu anda. Şimdi burun yapıp yapmamayı bilemedim. Sanki burun bunu biraz köpekleştiriyor. O yüzden emin olamadım. Ben burun koymayacağım ya da böyle bulursam pembe bir burun. Ama bundan çok hoşlanmadım. Bence böyle kalsın. Bir tek buralarına tüy ekleyelim. Bıyık ekleyelim. O zaman daha güzel olur. Şimdi ben burun denedim. Bence tatlı oldu. Bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Bu arada şunu şöyle daha asık görünsün diye şunu mesela şöyle yaptım. Bunu buraya diktim. Burayla burayı diktim. Böyle daha böyle bir suratını asmış görünsün diye. Şunun suratı o yüzden öyle oldu. Bunu nasıl yaptığımı göstereyim. Sihirli halkamızı yapıyoruz. İçine 6 tane sık iğne. Üç, 4, 5, 6. Başladığım sık iğneye basıp iplik kaydırma yapıyorum. Sonra bir ör bir artır, bir ör bir artı yapacağız. Bir tane artırdım, bir tane ördüm. İkinci artırmamı yaptım. Bir tane ördüm. Üçüncü artırmamı yaptım. Bir tane ördüm. Ve yanındaki sık iğneye batıp şu şekilde bunu bu şekilde dikmek için uzun kesebiliriz. Artırma yerlerimizi böyle üçgen gibi düşünebiliriz. Sonra da buraya diktim. Fena olmadı. Yavru ağzı gibi bir renk. Şöyle yapıp da dikebiliriz. Ama ben bunun suratı böyle olsun istiyorum. Diğerinin suratı o şekilde kalsın. Dediğim gibi bunu da buraya dikebiliriz. Ve videomuzun sonuna geldik. Benim çok sevdiğim, çok tatlı bir kedi oldu. Çok içime sinen bir tarif oldu. Umarım siz de beğendiniz. Örmemi istediğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Instagram hesabım Sonay'ın Dünyası. Onun dışında bir de bana dua ederseniz çok mutlu olurum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.